Hello, Mising réngam, ngo Diksa Doley, bí Diksa Doley YouTube channel lokké kumríksudung. Odokké silo ngo ako aríg gídak, tíl gatkolo gídak, ngolukké déko, silo taniyém gíbodak, silo gatkolo. Ngolu tíl gatkolo gídak, odokké asi bomna gídak. Kato tu. Silo ngolu aipé mépola gídak. Aru tílém gaiyé silo ngolu. Ngolukké dolung, ngolukké kumrí dorí buariyong kírísé ngolum silo ngom gatbokolo gídak, édémpila noluk kolopé sin édík bulu aipé méla gídak ji, édém léngkanpé émna, ngo noluk kolopé léngkandung, besara gokkuma da pappí dé gídung. Ngoluk kumrí buariyong. Kírísé, ngom gengkebo, kato. Émumpa bulum gokto. Ta tiramin buari sé okkom na, ta. Tiramin ta tiramin. Na kori gokto silo kolokké gongmabo bulum ekdom mane posola dukkan da. Angumum dam da gom tirami bata de. Tiramin buari hém aiyop kapoto kangke. Asi giriyém sin bomdak katok. Bati lopé bombek da. Aiyo video lenyém na kangkuta aiyo kepsa supo takku. To, appíng kato ngolukké bíropé gídak ji. Silo, silo. Gadam bopa danye. Ei baba. Sé kato, ngo aipé mépoldung silo ngom gadam bidanyém da ngok tíl dém. Kai mama gatpong kai. Kato dírpé gídang, odokké nolusin ngom gatbokolo gílangke. Bandaram. Video idam na bulu aipé mane dukdak na ampi gela amdak gomsin ngol alla gídang nanan. Noluk kolopé sin léngkanpé émna, édém. 1 ghonta kanma dapé bala sa tínam kírébém kangkíto. Appíng kato. Tíbaga buari kíré hémumpa gokbomto. He, 10ta marapé sangko tíyém na tírobo sangkang he bulu. He kato. Ede. Ede. Kato 10ta mara, 9ta sobong sang tíyé. 5ta robong ke kanga. Aru bulu gannam kíré dém him talampa sagoliya. Aru ka ngok tíl he he gatdun na. Gattak bo suroka asit kopé. Gadam namaye baru silo aru 2 din ko lagiye. Donam tínam, wa ngom pamunchul dung sé bulu na, sangko bombima, guyako bombima. Wan, 2 tokan sare ukolon kangkisa. Egg rolls ko irang male plak, plak. Plak dém luluk bito pé, plak dém tonkan bito, 2 toka re. Ede na. 2 toka re. Sat pongkang kam da. Ukkona. Sé bulu dokké kangkito. Édík ayal ngom gatbikol gíduji. Kato. Odokké nolu émumpa mayapé na. Émumpa mayapé na. Sé bulu ai parda da ngolukké. Sé oino oino tani ma ngoluk kumrí buariyong. Édík giyam dakji. Asina ngola tu gatbodak ne odokké nolu. Édémpé doda, talémpé sagoli doda, aru paipé dukkan da. Noluk tiffin kulu dé, tangko bipan, oingko tublala bipan. Wa piya namsidém ni yonda. Mama. Ya, tani labo totkabo malang video call to miro. Tal guttu go mata go kepsa humang, luha humang, aropa. Nani dai lai, dama inam sin. Dama. Okolo né égajin dém ha. O, égajin dém né bombita. Dopora ei. Donyi dagom dotopana. Namsi daipé namporang nana. Ngo dolinga, pigil ngo dola ma namsi sa. Aipé mama. Gom tapak podo du. Kap suluk sul dol duji. Bale.